Marahay na aga mga tugang, Lunes po ngunyan, petsa 7 sa bulan kan Hulyo 2025. Ini ang bareta alas 7 asin kami ang sinong magiging mga tagapagbareta. Ako po si Jasmine Baloloy. Ako man po si Mardila Daingiba. Enot sa headlines, ito yung darakulang mga bareta sa lado lokal. Executive order na nagre-regulate sa hauling and transport asin quarry site sa probinsya ng Albay. Pirmado na ni Gobernador Noel Rosal. 8 golden rules para sa healthy kidney pigrekomendar kan Bicol Regional Hospital and Medical Center. Dispersos kan Ligas City Health Office kontra sa STI, HIV asin AIDS, mas pinakusog. Bicol Region top 15 sa most tourist destinations sa Southeast Asia. Sa lado nasyonal, irregularidad kan Prime Water, iimbestigaran na sa Kamara de Representantes. Mas matanos na voucher program para sa mga estudyante asin para tukdo isinulong sa Kamara de Representantes. Philippine Coast Guard naka-heightened alert sa panahon ng taguran. Tulang kan mga nawawarang parabulang sa Taal Lake pwede pang ma-recover sigun sa DOST. Sa ibang nasyon, lalaking Australiano gadan dahil sa bihirang rabies-like virus alis sa kagat nin paniki. Baratang sports, resulta kan laban na Pacquiao Barrios depende sa kondisyon kan pambansang kamao. Yan ang headlines. Ngunyan sa detalles ka mga barenta, enot sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indokan. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Pirmado na ni Gobernador Noel Rosal ang Executive Order No. 3 Series of 2025 o an Executive Order regulating the hauling and transport at quarry sites in the province of Albay. Sa nasabing kasuguan sa operation as in hauling sa mga quarry sa probinsya, madurar sa napon alas 16 pagkaaga, sagod alas 16 pagkabanggi. Katako din ka na resibing reklamo kang gobyerno probinsyal ali sa mga residentes narani sa mga quarry sites kung saan pigsasabing 24 oras nang nag-ooperar ang mga operator sa sites. Mientras na nakapalaman man sa orden na may desisyon ang gobernador sa pag-aprobar, pag-deny, pag-suspindir asin pag-regulate ka mga quarry operations, partikular na ang hauling asin transport ka mga quarry materials sa probinsya ni Albay. Ang mga madakop na mabalgar ka nasabing kasuguan mahampang sa magkakanigong penalidad araw kan suspension or revocation kan permit kan mga operator. Ang baretang ini hatod sa Indokan. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Ipigrekomendar kan Bicol Regional Hospital and Medical Center o BRHMC ang 8 golden rules para sa healthy na kidney. Sa programang Radyo Klinika sa DCGB, sinabi ni BRHMC Internal Medicine of Nephrology Adult Nephrologist Dr. Lidleth, pagdagdaga na dapat kontrolado ang blood pressure sa paaginin pag-inom nin bulong. Para sa blood pressure asin mantineron ang target BP na dai malampas sa 120/80. Kontrolado man dapat ang blood sugar. Magkakanin masustansyang pagkakan kung saan kompuesto dapat nin gulay asin prutas. Magkaigwaman nin regular na ehersisyo, mag-inom nin adequate water para mamantinir ang hydration sa lawas, punduhon ang pagsigarilyo dahil risk factor ini sa pagkakaigwanin stroke, heart attack asin iba pang komplikasyon. Mientras dapat man nalikayan ang pagparainom nin mga pain reliever asin ugalion ang regular na check-up. Ang baretang ini hatod sa Indokan. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Mas pinakusog pa ang dispersos kan Ligas City Health Office o CHO para sa STI, HIV asin AIDS. Sigon ni kay Legazpi CHO Medical Technologist asin HIV Coordinator Guadeline Nuida as kung sain pigtuturoan ninda ang mga kobenesan as mga seniors kung ano ang kay puha nagibuhon sa inmaduman asin kung ano pa ang manibaibang STI na magkukuha sa sexual intercourse. Dagdag pa niya, bukasan sa indang social hygiene clinic sa Legazpi CHO sa mga maawot magpatest. Pangapudan man kanahan siya na day matakot na magpatest kung in kaso may namamatian na tanganing madetect tulos asin matawa ni magkakanigong bulong o treatment na day na maglala pa o tangani man na mamantinir ang makusog na resistensya.
Nakasabay ang Bicol Region sa top 15 most tourist destinations sa Southeast Asia kung saan itinampok ang mga sikat na atraksyon sa probinsya kan Albay asin Sorsogon. Sa sarong pahayag, sinabi ni Sorsogon Provincial Tourism Office o Officer Bobby Gigantone na dakulang onra na makasabay ang rehiyon sa ranking asin consistent na destinasyong pigdadayo kan mga turista. Tampok digdi ang mga iconic landmark kan turismo, siring kan waterfalls asin dolphin sa Donsol, white sand asin pink beaches sa Subic Matnog. Katakod kay inipig lalooman ang mas dakol na tao na mabisita sa Bicol para bisitahon ang mga atraksyon matapos makasabay sa ranking. Ang baretang ini hatod sa Indokan Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Deba niya itong baretang lokal, sobra 297,000 pesos na insurance claim ang naresibi kan 48 parao makan uwas albay hali sa Philippine Crop Insurance Corporation of PCIC kan nagaging aldaw. Sigon sa ahensya, parte ni kan indemnity program na nagtataon ng proteksyon sa mga paraoma laban sa distrosong dara kan kalamidad, peste asin iba pang patanid sa sektor kan agrikultura. Maawot kan aktibidad na bako na makapagtaon ng asistensya kundi mapakusugman ang karaman ka mga benepisyaryo may kinaraman sa programa asin serbisyo kang PCIC. Nagpromiso man ang ahensya na padagod sa sedang pagdistribute ng asistensya asin risk protection sa mga paraoma kanganing mamantinir ang sa indang kabuhayan asin seguridad sa nasabing sektor. Ipinagmando ni Alcalde Jan Trinidad kan Uwas Albay kay Municipal Health Officer Dr. Lindon Realuyo na magdesignar ng doktor asin magdaranin bulong sa mga coastal asin upland barangays na sakop kan nasabing munisipyo. Sigon kay Mayor Trinidad, kada Miyerkules, igwa dapat nin serbisyo sa mga coastal residents ang RHU, matang kada Huwebes sa upland barangays naman ang schedule. Ang aksyon na ini parte kan sa iyang promisa kan panahon kan kampanya na tatauanin atensyon kan gobyerno lokal ang salud kan mga residentes. Nasa 43 na kababaihan ang miyembro kan Rural Improvement Club o RIC sa Rapu-Rapu Albay ang nagpartisipar sa ensayo o training manungod sa fish smoking na pinamamayuhan kan lokal na gobyerno kan Rapu-Rapu asin Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BFAR Bicol Regional Fisheries Training and Fisher Folk Coordination Division kanakaging aldaw. Sigon sa BFAR Bicol, tinuruan ang mga partisipante sa paggamit nin manibay-ibang teknolohiya kan post-harvest fish processing, partikular na ang fish smoking sa laog nin apat na aldaw. Apera kaya ni nagkaigwaman nin aktual na ensayo kung saan matatawan sindanin oportunidad na may pailingan sa indang naukudan. Sigun pa sa ensya, mawot kan training na matabangan na magkaiguan ng ibang kabuhayan ang mga partisipantes kung sinda dahil madepende sa pagsisira. Inilansar kan Department of Agriculture o DA Bicol ang Farm Clustering as in Modernization Program katakod kan ginibong Nutrition Month Joint Lunch kanakaaging aldaw. Sigon kay DA Bicol Agriculture Center Chief 2, Florentino Ubalde Jr. Ang programa may kamauwota na masiguro ang sufisyenteng supply asin mapababa ang presyo kan mga gulay asin prutas sa rehiyon. Dagdag pa ni Ubalde, pig-inganyar man kaini ang ahensya kan mga parauma na magbilog nin mas dakulang asosasyon sa irarom kan Farm and Fisheries Clustering and Consolidation. Apwera kaini ibinida man ni DA Bicol spokesperson Lovelia Guarin na naidistribute na kan ahensya ang hybrid rice seeds sa 138 clustered areas, fertilizer discount vouchers na nagkakantidad nin 3,400 pesos kada ektarya, fuel subsidies para sa corn farmers as in fisher folks, pati na ang 7,000 pesos na farm o rice farmers financial assistance. Sa dagdag pang baretang lokal na resibina ang ICT equipment
kan lokal na gobyerno kan Sorsogon City gikan sa Department of Science and Technology o DOST Bicol katakod kan Phase 1 kan Smart and Sustainable Communities Program kan ahensya. Magiramduman na kan bulan kan Enero piglansar ang proyekto na may nakatagamang 1.8 milyon pesos na pondo para sa proyektong Innovating Governance and Services ICT as a smart catalyst for Sorsogon City's smart growth. Sigon sa DOST Bicol, mawot kani na maging modernized and digital infrastructure kan syudad asin may hatod ang sa komunidad ang smart asin data-driven na gobyerno. Ang mga ICT equipment basado man sa pangangaipuhan kan syudad kung sain piglalao man na mapakusog ini kan e-government system kan lugar, mapakusog ang efficiency, accessibility asin responsiveness sa serbisyo publiko. Naglansar nin investigasyon ang Department of Education o DepEd Schools Division Office kan Albay sa sarong viral video na naglalakop sa social media na pinagkakaimbueltohan kan sarong school head hali sa division. Sa opisyal na pahayag, sinabi kan DepEd SDO Albay na ang video nakakuanin atensyon sa publiko na naglaladawan sa nasabing school head na pabaya, daing kakayahan asin puminalyar na magampanan ang sa iyang mga responsibilidad. Katakod kaini piginganyar kan ahensya ang publiko na i-verify ang mga impormasyon bago ipaluwas na pwedeng mag-crear nin potensyal na pagkaraot kan imahen kan sarong persona sa online o social media. Magatugang primerong party po yan kan sa tuyang Bareta alas 7. Mga Bareta sa lado lokal. Bareta niya to sa lado nasyonal. Ibang nasyon, sports asin kamugtagang kampanahon, makalis lamang po kayo. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos at 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One-Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong, protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Piolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte Syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte Capsule and Blister Pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi in Capsule. Basta Lagundi, Plemex. Easy! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Ang BDO permingyaon para sa Indo. Magdeposito tanganing makaipon. Mag-apply ng loan para makamtan ang pangiturugan. Magbisita na sa pinakahararing sanganing BDO o BDO Network Bank kung Hunyo 2 sa Hunyo 18, 2025. Inhulit na sa BDO, we find ways. Terms and conditions apply. Promo runs June 2 to July 18, 2025. DTI Fair Trade Permit Number R0508 Series of 2025. BDO Unibank is regulated by the Bangko Sentral ng Pilipinas. www.bsp.gov.ph. Deposits are insured by PDIC up to 1 million pesos per depositor. All rights reserved. Tara na Bicol! Makisaya sa BDO Fiesta on July 19, 2025 sa SM City Legazpi simula 10 a.m. to 5 p.m. Dimples Romana po! Tinatanggap ang award for Best Supporting Nanay. Ang suporta ko sa pagbibigay ginhawa? Generica Drugstore. May maalagang pharmacist, mabibigyan ka ng alternative generics na singbisa ng branded sa presyong abot kaya. Up to 85% ang matitipid. May libreng konsulta pa with partner doctors. Tara na sa Generica Drugstore. Suporta natin sa ginhawa. Ginhawang Generica.
If symptoms persist, consult your doctor. Tayong mga ina may suporta sa ginhawa, Generica Drugstore. Dimples Romana po para sa ginhawang Generica. May plus ba ka mo sa life? Yes! Dapat pati ka pinindo may plus man. Arugan Gyms 3-in-1 Coffee Mix. May plus ingredient na igwang kakaibang sangkap. Kaya kung magkakape man lang kita, igdi na kita sa kapeng may sangkap na marhay sa salud. Igwan man lain-lain na variants na pagpipilian. Gyms 3-in-1 Coffee Mix with Spirulina. Gyms 3-in-1 Coffee Mix with Wheatgrass. Gyms 3-in-1 Coffee Mix with Grapeseed Extract. At Gyms 3-in-1 Coffee Mix with Ganoderma. Mababakal ang Gyms 3-in-1 Coffee Mix sa indong mga suking tindahan. Naghahanap ka ng kabalikat sa asenso at taman ang urig mo asin mag-asenso ang negosyo. May Uno Plus na kalidad, mag-Uno Plus, mag-Uno Plus. Asa sa imong mauwag, serbisyong totoo, produktong garantisado. Ang Uno Plus asin urig mo, ang gabat na gusto. Uno Plus matabang sa imo. May Uno Plus na kalidad, mag-Uno Plus, mag-Uno Plus. Asa sa imong mauwag. Sa Uno Plus, kalidad na masasarigan mo, serbisyong swak sa imo. Magbisita sana sa Uno Plus Facebook page. DCGB, Barreta, alas 7. Barreta, alas 7. Sa bareta niya to sa lado nasyonal, nakatala ng imbestigaran kang Kamara de Representantes ang pigsasabing irregularidad kang Prime Water. Ini matapos na isumitir ni Zambales Representative J. Conghun ang House Resolution 22 na naghagad na imbestigaran kang Kamara ang mga reklamo manungod sa mga irregularidad sa Joint Venture Agreements o JVAs kan linaog ka mga lokal na water districts as in Prime Water Infrastructure Corporation. Sigung kay Conghun na ang tubig buhay o water is life asin bako sa ng negosyo kaya magkakanigo sa ng may sulong ang mas makusog na regulasyon sa mga piglalaog na joint venture ka mga local water districts para maproteran ang publiko gikan sa bako tultol na serbisyo. Piglilinaw man ni Conghun na investigasyon sa Prime Water dahil halong politika dahil ini sarong local issue na haloy naman na pigreklamo kansa ng mga kababayan. Naglalaman na kongresista na sa gibo na investigasyon in aid of legislation maraman kung ano ang mga nangyayari kung ata day nasunod kang Prime Water ang parte ninda sa kasunduan na makapagtao nin matanos na serbisyo ang nin tubig asin anuman ang mga leyes na pwedeng ipasar o amyenderan tanganing day na maotro ang siring na sitwasyon. Day man sinang nahiling na problema maski pa igwapang pigigibong investigasyon ang Local Water Utilities Administration o LUWA asin sa ngunyan pigadala naman kan Office of the President. Pigsusulong ni Leyte 1st District Representative Ferdinand Martin Romualdez na mairipil ang expanded government assistance to students and teachers in private education law. Gusto ni Romualdez na masalidahan nin sarong voucher system na mas mahiwas asin mas nagsisimbag sa mga estudyante asin paratukdo sa mga pribadong eskwelahan. Nakapalaman ini sa House Bill No. 4 o propwestong Private Basic Education Vouchers Assistance Act na isinumitir ni Romualdez na may kamauotan na matabangan ang mga pribadong eskwelahan na makabangon sa mga kinakaatubang na problema. Sigun kay Romualdez, papakusugon kan sa iyang propwesto ang pagtabang sa mga nagtitios na estudyante na pinili na mag-adal sa mga pribadong eskwelahan, lalo na kung sinda na sa mga lugar na piot as sindaing magagamit na pampublikong eskwelahan. Kaibahan man sa mga propwesto ang pagmukna ni Teachers Salary Subsidy Fund as in-service training fund. Initaas na kan Philippine Coast Guard o PCG ang heightened alert kang gabos na units kini bilang preparasyon sa epekto kang panahon ng tagunan. Sigong kay PCG Commandant Admiral Ronnie D. Hill Gaban, napigsiguro kan ahensya ang kaligtasan ka mga komunidad sa baybayon, maritime traveler asin lunadan pandagat sa patakot kan makusog na paguran, pagbaha asin mahukol na dagat. Nagkontrolar naman ang PCG sa manibaibang ahensya tanganing bantayan ang kondisyon kang kadagatan sa mga riyon na apektado kan habagat. Enot ng sinugo ang sendang mga Deployable Response Group o DRG na magtabang sa mga lokal na gobyerno sa evacuation as in rescue operations. Sinabi man ni Gaban na nagkapadagos man ang normal na biyahe ka mga barko, alagad mas maigpit na gigibo na inspeksyon, tanganing maibitaran ang overloading asin mamantinir na ligtas sa mga pasero sa takaw kan maraot na panahon.
Ipinahayag ang Department of Science and Technology o DOST na pwede pang ma-recover sa Taal Lake ang mga tulang kan mga nawawarang parabulang o sabungero. Sigun kay DOST Secretary Renato Celedum na laman man sana ang nalalapa asin bako ang mga tulang. Sigun pa sa opisyal na ang pagkalapa kan mga lawas depende sa indang lokasyon. Pagwara ng oxygen, dai na yan madedecompose, mapepreserve ini. Mientras na pigrekomendar man ni Celedum na imbis na si Sidon, gumamit na sa nanin kamera para sa paghanap kan mga nawawarang parabulang para man sa kaligtasan kan mga diver. Ipinagorgulyo ni Tourism Secretary Cristina Garcia Frasco ang pagmidbid sa Entalula Beach sa El Nido, Palawan bilang top 1 sa Asia asin ikadua sa bilog na mundo sa listahan kang prestiyosong World's 50th Best Beaches 2025. Sa iyang social media post, sinabi kang sekretary na ipinagrurukyaw kan Department of Tourism an international recognition na naresibi kan Entalula Beach. Discover Entalula, Choose Mimaropa, Love the Philippines. Inang caption kan sekretary sa video post kung saan mahiling ang gayong kan lugar. Makukuha sa puso kan Mimaropa region, anin Talula midbid sa maputing baybay o white sand, kristal na tubig asin makaingganyong limestone cliffs. Bako sa naining ordinaryong beach para sa mga nature lover asin taga-suporta nin sustainable tourism paraiso anin Talula. Asin dahil sa taryumpong ini, sa giraray na pinatunayang kang Pilipinas, na andara kaining rekursos natural talagang pwedeng ipagorgulyo sa bilog na mundo. Sinabi ni dating presidential spokesperson Attorney Harry Roque na mauli siya sa Pilipinas kapag natapos na ang termino ni Presidente Bongbong Marcos. Sa ngunyan, nasa Netherlands si Roque asin nag-request nin asylum sa nasabing nasyon. Naglalauman siya na sa pagkakataon na ini, pagbayadan nindaan sa indang mga nakomitir na kasalan o nakasalan. Sinabi pa ni Roque na dai niya mapapatawad ang presenteng administrasyon dahil naparayo siya sa iyang pamilya dahil sa ginibo sa iya. Bagatugang sa satuyang bareta sa ibang nasyon asin sa satuya pong lado ng Karawato Sports. Kuya po si Nicole Ann Gloriani sa detalye. Nicole, good morning. Good morning, Sir Mar. Good morning sa mga paraantabay. Sarong 50 anyos na lalaking Australiano ang nagadan matapos makagat nin paniki na may Australian Bat Lysa virus o ABLV. Sarong bihirang rare rabies-like virus sigun sa report kan mga opisyal sa New South Wales. Naging critical tulos ang kondisyon kan lalaki bago nagadan. Kinumpirmar kan NSW Health na wara pang epektibong bulong laban sa nasabing virus kung saan nainot ng nadiskubre ini kan 1996 asin may tulong kumpirmadong kaso sa nanintawo ana i-report na igwa kaini sa mundo na anas man nagadan. Napag-aramanan ABLV na ipapasa kapag ang liwoy kan paniki luminaog sa lawas nintawo sa paagi kan kagat o bakros. Pwedeng magpahiling nin sintomas matapos ang nagkapirang aldaw o taon, arogan kalintura, pagkulog nin payo, asin panluluya na minaresulta sa paralysis, delirium, konvulsyon asin kagadanon. Inabisuhan kan NSW Health ang publiko na ibitaran na kaputan o ranihan ang mga paniki dahil anuman na paniki sa Australia pwedeng may ABLV. Abiso kan mga eksperto na kung makagat o makamrot ning paniki, tulos na hugasan ang lugad sa laog nin 15 minutos gamit ang sabon asin tubig asin gamitan nin antiseptic. Kay puhan man magpabulong gamit ang rabies immunoglobulin asin rabies vaccine. Sa lado kan Karawato Sports, nagtutubod si dating Unified Welterweight World Champion Keith Thurman na ang laban sa pagultanan ni na pambansang kamao Manny Pacquiao asin Mario Barrios, nakadepende sa salud asin kondisyon kan 46 anyos na Filipino boxing legend. Si Pacquiao sa giraray na masabak sa ring matapos na 4 na taon na pagretiro laban kay Barrios para sa WBC welterweight title sa Hulyo 19 sa MGM Grand Garden Arena sa Las Vegas. Magigiramduman na dinaog ni Pacquiao si Thurman kan 2019 via split decision asin pinabagsak pa siya sa primerong round. Si Thurman na daog ni Pacquiao sa edad na 40 anyos kung saan naging pinakagurang na welterweight champion ang Pinoy boxer. Sa status ni Pacquiao, igwa na ining 62 wins, 8 losses, 2 draws kung saan nagrehistro ini nin 39 knockouts mantang si Barrios
Ceballos naman may 29-1 na may 19 knockouts. Ayan ang detalyes kan bareta sa ibang nasyon as in sports. Ako po si Nicole Ann Gloriani. Sa kamugdang po ka panahon, uyang mo ng Pag-asa District Regional Forecasting Center. Pag-asa, please come in. Tara po sa tuyang weather forecast mo na aldaw ng Lunes, ang bagyong Bising iniyo po naglaog-liwat sa Philippine Area of Responsibility kan Subangi, asin ini man naglandfall duman sa may nasyon kang Taiwan. Asin ngunyan man na alas 4 nin aga, kuring namataan man ang sentro o matakang bagyong Bising sa distansyang 405 kilometers north-northwest kang Itbayat, Batanes. Na sa kategorya iniyo na typhoon, kung sa inigwain kusog ng Doros na harani sa sentrong nag-aabot sa 130 kilometers per hour, asin may pagbugso kan Doros na nag-aabot sa 180 kilometers per hour. Sa ngunya, nag-hiro niya sa direksyon na panorteng Sirangan sa Recasma na 25 kilometers per hour. Ang bagyong Bising pwede man mag-exit uli niyo sa northern boundary kang Philippine Area of Responsibility ngunya na aldaw. Samantala, southwest monsoon ang nakaka-apekto man sa ibang parte man kan sa tuyang nasyon. Di man po sa tao sa Kabikulan, sa maghapon nilalauman man ang bahagya hanggang sa mapanganoro na kalangitan. Baka man tsansanin mga pulupulong pagkuran o pagkikilat asin pagdaguldol. Maluya hanggang sa katamtaman na Doros na halis sa timog sulnupan na ang mamamatean na may banayad hanggang sa katamtaman na pag-alon kan kadagatan. Magwat kan temperatura sa maghapon, nilalauman po 25 hanggang 33 antas kang Celsius. Ang saldang nagsirang alas 5:24 ngunyan aga, masulno pa siya na alas 6:16 hapon. Alipodigdi sa DOST Pag-asa, Arjen Samudio. Thank you very much, Ariel. Mga tugay niya na po ang kabilugang sa tuwing alas 7 mga bareta. Tinipansin kinalap sa DCGB News based na nakalis na 12 oras. Para po ka nakatuwang nato sa pagsurat ng bareta, Jenny Machibalarana, si Nicole Ann Gloriani. Lado technical, katuwang ta dyan si June Napolis. Down man sa DCGB Social Media Department si Jerome Nico Martinez. At sa stuya pong OGT, si Casey Tanay. Happy birthday kay former Mayor June Aguas kan Santo Domingo, and happy watching man kay Primay Viv Balilo, kay Benji Dapogi, at saka kay Homer Reyes Talola. Good morning po. Kami po sa mga naging tagapagbareta. Ako po si Jasmine Baloloy. Naman po si Mardila Daingiba. Thank you for keeping us company. God bless the Philippines. Pagka na po masunod ang Apot with BP Henry Masada. Yan ang DCGB Bareta alas 7. Abangan giraray sa aga.